أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллах Къуранда айтады, джинлени гяуурлары да барды, муъминлери да барды, заран этгенлери да барды, гюнахлылары да барды. Ма былайда хадислеге къарагъыз. إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان. Азан айтылса, дейди, намазгъа, шайтан къачад, дейди, ол азанны эшителмейин, ол азан къайры дери барып тура эсе да къачып, азанны эшитмезча болад, дейди. فإذا قضي النداء أقبل, дейди. Сора азан бошалгъанлай, ызына къайтып келед, дейди, ол. Сора артдан икъамат айтылгъанлай, энтда къачад, дейди. Икъамат айтылып бошалгъанлай, энтда ызына къайтып келед, дейди. Сора, дейди, намаз этип башлагъанлай, келип, муслиман адамны намазына, муслиман адам бла намазны ортасына киред, дейди. Эсгертип башлайды, аны эсгер, муну эсгер, аны эсгеремисе, муну эсгеремисе деп, адамны намазындан тыйып башлайды, дейди. Къарагъыз хадисге, حتى يضل الرجل إن يدري كم صلى. Аллай бир айтып турад, дейди, ол намаз эте тургъан эр киши къаллай бир рекат этгенин унутхан этед, дейди. Аллай бир уасуас этип турад, дейди. Хадис Бухариде, Муслимде келген сахих хадисди. Бу не затны кёргюзтеди бизге? Биринчиси, азан айтылгъанлай къачхан этеди. Къайсысы, ол аманлыгъы болгъан шайтанла, джинле бары да къачхан этелле. Азан айтылып бошады, келди, муслиман адамгъа намазындан тыйып, заран этип башлагъан этеди. Энтда бир хадиси Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам, Джабир ибн Абдилладан: «إذا كان جنح الليل أو أمسيتم فكفوا صبيانكم». Кече болгъанлай, дейди, ашхам келгенлей, кюн батханлай, сабийлеригизни юйге джыйыгъыз, дейди. «فإن الشيطان ينتشر حينئذ». Ол заманда шайтан джайылгъан этед, дейди, немеге, джерге. «فإذا ذهب ساعة من الليل فخلوهم». Сора, дейди, ашхамдан сора бир сагъат ётсе, иерге боллукъсуз сабийлени, джокъду уже алагъа заран, дейди. «وأغلقوا الأبواب», эшиклени джабыгъыз, бисмилла деп. «فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا». Хакъ керти болуп, шайтан бисмилла деп джабылгъан эшикни ачмайды. «وأوكوا قربكم». Ашы болгъан сауутларыгъызны башын джабыгъыз, дейди, бисмилла деп. Сууу болгъан сауутларыгъызны башын джабыгъыз, дейди, бисмилла деп. Джатхан сагъатыгъызда чыракъларыгъызны да джукълатыгъыз, дейди. Файгъамбар башха хадисинде айтхан, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Кирсегиз, бисмилла деп киригиз, ашасагъыз, бисмилла деп ашагъыз, юй бийчегиз бла джууукълашсагъыз, бисмилла деп джууукълашыгъыз». Ол сагъатда шайтан кереде тургъан этеди, джукъ этелмейди. Бисмилла демесегиз, ашагъан сагъатда шайтан биргегизге, юйюгюзге кирген сагъатда шайтан биргегизге, джууукълашхан сагъатда шайтан биргегизге. Ол Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадислериди. Биз мындан не ангылайбыз? Иги къарагъыз. «إن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا». Джабыкъ эшикни ачалмайды шайтан, бисмилла деп джабылса. Биз билген этебиз башха хадисин Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам, Бухариде, Муслимде келед, Абу Хурайраны Аллахны келечиси къоюп кетгенди да, ма бу рысхыгъа къарай тур, киши келмесин деп. Сора кече бла келген этгенди да биреулен, келип, урлап, энди кетдим дегенлей, тутхан этгенди Абу Хурайра. Тутханында, ары-бери мен энди къайтырыкъ тюлме, ары-бери мен энди къайтырыкъ тюлме деп, джарлыма, ашым джокъду деп, тарыкъгъан этгенди. Тарыкъса, ийип къояд. Ийип къояд да, экинчи кюн Файгъамбаргъа келип: «Эй, Аллахны келечиси, былай да былай болдум», — десе, айтад Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам: «Ол шайтан эди, сени алдагъан эди», — деп. Экинчи кюн келед. Экинчи кюн келсе да, Абу Хурайра тутхан этед. Тутса, биягъылай джылайд: «Юйюм, юйдегим, ашым», — дейд да, энтда ийнанад да иед. Сора джангыдан Файгъамбаргъа келип хапар айтса, Файгъамбар айтад: «Ол энтда сени алдап кетгенди, энтда къайтырыкъды», — деп. Сора ючюнчю кере келип тутад да, келсе энтда тутад да, сора айтхан: «Энди иерик тюлме, Аллахны келечисине барлыкъбыз», — десе, ол сагъатда айтханды да: «Мен сени бир затха юретейим, хакъ керти болуп, аны окъусанг, сау кюнню неда сау кечени къатынга джин-шайтан келлик тюлдю», — деп. «Не зат?» — дегенде, «Аятул Курси», — дегенди да, «Мен сеннге аны юретейим, только сен мени ары бир ий», — деп. Аны юретип, ол да ийгенди. Сора Файгъамбаргъа келиб айтханда, ол алдаукъчуду, алай а бу айтханы тюздю. Аятул Курсини окъуб джатсанг, Аятул Курсини окъусанг, къатынга шайтан келмейди деб. Мында не зат да барды далил? Шайтан ит сыпатны алгъанча, джылан сыпатны алгъанча, атны, тюени сыпатын алгъанча, адамны сыпатын да алыб келиб, затынгы урлаб кетген этеди. Аны ючюн айтхан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, бисмилля деб джабылгъан эшикни ачмайды, бисмилля деб джабылгъан сауутну ачмайды, бисмилля деб джабылгъан терезени ачмайды. А биз кёргенбиз Файгъамбарны алейхиссалату уассалам сирасындан, Неджидденча бир къартча сыпатда келиб, оноу этген сагъатда Файгъамбарны ёлтюрюрге кириб келиб, оноуларына къошулгъан этген. Бадр къазауатда Суракъа ибн Маликни сыпатын алыб, шайтан келген этгенди, аскер бла биргелей, мен сизни биргегизгенме деб. Сора къачыб башлагъанда соргъанла да, къурейшлиле, эй Суракъа, къайры къачыб бараса дегенде, сиз кёрмегенни кёреме мен деб, мёлеклени кёргенинде. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадиси, намаз эте тургъанлай, сахаба айтады. Намаз эте тургъанлай, Файгъамбар къолун былай узатды, дейди. Узатыб бир затла айтды, дейди. Сора намаз этиб бошагъандан сора сордум, дейди. Ол да достоверно келген хадисди. Эй Аллахны келечиси, къолунгу да узатдынг, бир затла да айтдынг, не зат эди ол дегенинде, иблис келген эди, дейди. От алыб келиб, къайдан эсе да мени бетими от бла урургъа. Мен аны тутуб буудум да, дейди. Алай буудум, дейди. Тюкюрюгюню, слегийини суугъу къолума келиб тюшген эди, дейди. Сора алай сагъыш этдим, дейди. Барайым да, муну ма межгитни къыйырында тагъайым да, сабийле бир ойнарла, сабийле да бир кёрюрле деб. Алай а Сулейман файгъамбарны, къарнашымы дуасы эсиме тюшдю да, эсиме тюшгенде ийиб къойдум деб дуа этгенди да, я Аллахым, кишиде болмагъан мюлкню бир бер меннге, джинлени бир бойсундур меннге деб Сулейман файгъамбар алай дуа этгенди да. Ол бары неди? Джинле, шайтанла сыпатланы алгъан этелле. Керек болса урлагъан этелле, керек болса оноугъа келиб къошулалла. Ол сагъатда къошулалгъанча оноу, бюгюннгюнде келиб къошулалгъан этген этерикди.